Video yathu ya lero tionesana mmene tingabisire ma comment yathu kuti pa Facebook post yathu anthu asamapangepo comment. Ndiye mosataya nthawi tiye tiyambe. Ndi Facebook amene tikugwiritsa ntchito apapayi ndi Facebook wa normal wa satellite, ndiye tinsegula Facebook wathuyo. Tikansegula mwachitsanzo apapa tifuna tipange post, tipita apa tilemba post iliyonse chimene tikufuna. Then tipanga next. Tikapanga next imabweresa apa kuti usankhe kuti who can see your post kapena who can comment. Ndi option yo muthakusankhiratu apapa kuti muthakupanga click pamenepa ndi kusankhiratu mmusemo apo ayi muthangopanga post. Mukapanga choncho ndiye kuti tipita tikaione profile. Mwachitsanzo post yo ndiye tipanga apa pali madoti apa. Tikatero tipita apa lemba kuti who can comment on your post. Tipanga click kenako tichongera apa lemba kuti profiles and pages you mentioned. Ndiye kuti tipanga pamenepo ndikupanga done. Tikapanga choncho ndiye tikangosearcha notione kuti ikuoneka motani. Ndiye kuti apa tipanga search page ija ndicho linga chokuti tikangoona kuti ikuoneka bwanji. Ndiye tipanga tiro wako mene mukuyioneramo post sikubweresa malo opangira comment, koma ili mmusi ili ndi pa comment apa, koma inayi pa comment ilibe. Ndiye izi zimene tinakonza. Ndiye tiye tionanenso ku video ina imene tizabwere ndi zina. Osayiwala kupanga like chifukwa kuti ndi imene matilimbikitsa. Ndiye tiye tionanenso ku video ina. Ngati muli ndi funso ingofunsani popanga comment.